Hi guys, apni khan ke jodi under 10 lakh te gari lage koile, Venue bi ekta bhal option hobo. Moi etu la details khan apni khan ke quickly share kuri dibole mon ase. Venue Executive variant koina ekta launch hoise, notun launch hua ase de, last month te launch hoise. Etu la details moi compare kuri kena S logote difference ki ase, etu quickly moi apni khan ke share kuri dibo de. And easy finance bi ase, loan approval bi easy ase, apni khan ke finance para bi gari tu pai jabo de. So let's quickly begin the video. Executive variant launch kura matlab tu hoise, turbo engine lobole apni khan jaise koile ki hoi jai, price more than 10 lakhs hoi jai. Itya tu Executive variant 1 liter petrol engine ase, etu laga ex showroom price ase 9,99,000. S second best variant ase, etu la ex showroom price ase 9,10,000. Etu difference te apni khan ke yate turbo engine pai ase, few thousand rupees dise koile apni khan ke turbo engine pai. Kile turbo engine apni khan loile bhal ase, yate power te difference ulai jai. Etu laga power ase khali 83 PS of power thakibo. Yate la power ase 120 PS of power. Torque bi yate 173 Nm of torque ase. Yate torque thakibo khali 113 Nm of torque. Etu ekdam difference ekta dikhi ase. Apni khan power bishi lage, turbo engine lage koile, itya tu ekdam below 10 lakh para he apni khan ke pai ase, 10 lakh upor najale bi hoi jabo. Etu ekta difference hoise. Aru S aru Executive variant laga apni khan front profile saise koile, yate design language te same thakibo, halogen headlight ase and fog light khan eku nathakibo, but automatic headlight ase, yate bi automatic headlight thakibo. Wheel size te difference ase de, yate 15 inch wheel ase, but yate 16 inch wheels thakibo. Indicator fender te thakibo, ORVM te nai, hoile bi apni khan manually nohoi kena apni khan electronic adjustable apni khan bitor para adjust kuri paribo de, ORVM tu etu ekta ase. And interior te saise koile 8 inch touch screen infotainment system duita te bi thakibo. Yate aru ekta difference ase, yate 5 speed gearbox ase, yate 6 speed gearbox thakibo. Baki mobile rakhibole space khan etu khan sob same thakibo. And driver te yate seat height adjuster duita te bi nathakibo de, but steering tu tilt kuribole paribo. And yate cruise control nathakibo, but turbo engine te cruise control thakibo, adjustable headrest ase, baki center te armrest thakibo duita te bi, driver aru co-driver karne. Etu hoi jabo. And dashboard laga design language khan etu khan sob same thakibo, eku difference nathakibo. And rear passenger te saise koile adjustable headrest tinta passenger karne bi thakibo, 60-40 split kuribole paribo. And rear AC vents bi ase, duita te bi rear AC vents ase, and lightning port charging karne bi thakibo duita te bi. And sobse bhal tu aru child ISOFIX duita variant te bi thakibo. And rear te ami khan aru saise koile boot space 350 liters thakibo, etu bi same ase. And back profile khan bi sob same thakibo, parking sensor yate bi ase, yate bi parking sensor ase, camera duita te bi nathakibo. Baki overall design etu khan sob same thakibo. Ground clearance duita la bi same thakibo, 195 mm. Yate all over front para rear tok yate claddings dikhi thakibo. Yate roof rail ase, etu functional roof rails thakibo. Duita te bi shark fin antenna thakibo and even spoiler bi ase. Final conclusion easy para apni khan bujibole karne moi koi dibo apni khan ke. Apni khan jodi 9,99,000 pay kurise koile apni khan ke yate ki ki features pai ase comparing to S variant la showroom, ex showroom price thaka tu 9,10,000 ase. Yate ki ki features pai ase? First tu ase yate 16 inch wheel thakibo, tate 15 inch ase. Yate cruise control ase, S te cruise control nathakibo. Aru ekta aru ekdam difference tu ase, yate power bishi thakibo, 120 PS power ase, yate khali 83 PS power thakibo. Etu bi ekta difference hoise. Rear te wiper washer defogger ase, S variant te nathakibo. Baki yate aru sobse bhal tu ekelogte compare kuri dise koile, yate as a standard six airbags ase for safety, ABS with EBD thakibo, vehicle stability control, electronic stability control, child ISOFIX thakibo, traction control thakibo, and speed sensing alert thakibo. Enika safety features khan Venue te as a standard thakibo de. To apni khan yate clearly buji jaise kuntu variant loile bhal hobo apni khan laga budget laga hisab te. Turbo engine lage koile you are getting under 10 lakh. Etu he moi kobole mon ase. Ex showroom price will be in the description box and even showroom la contact details bi sob moi description box te rakhi dibo de. And sobse easy ase, apni khan down payment di kena bi etu Venue tu lobole paribo. 15% ase, alag alag thakibo, apni khan phone call kuri kena aru hudi bole paribo. Documents la process khan bi bishi simple ase, hassle eman nai, jhamela nai. Apni khan phone call kuri kena documents ready lui kena ahise koile tu showroom la staffs khan para apni khan ke help kuri dibo. Easy loan pai kena apni khan etu Venue tu lobole paribo de. So etu bi clear hoi jaise. So that's all with the video. Apni khan etu video tu informative lagise koile moi ke bi grow kuribole help kuribi. That's all. Thank you so much for watching. Let's meet in the next vlog. Thank you so much.